Munchumuligereria na gukwani bona ndonsi asobereta semarogoba ya bono chinga kichine ngo kwarigania asemesa ya mangana mayanya le kumanyigatiere twabereto gukwariganiria korwase mambia lengentambe kachinse chigabono chia bono marogoba ekero yaragire ense ye muritu kuniria Jumatatu stariki emerongevere na isano umuchinyokane umwaka bwechiri bubere na merongevere nebere na mange abereka okolekana ayo aseri bongo chikogo sansamuranera na gukumanya nyirabono umubere buyo kabero umurai bwense ya Kenya umurai yo gatatu Mwai Kibaki ni gorusi wa senkendu yali na koirwa weka sama goche ye bunge ase county ya Nairobi chinsemo chia kisoso ase skuru ya Kiamukama township ni gabaiboli banyara kwe murunganire ninki gose ayonsi ntokwariganiretie olitokubwatena nere kurosumuntu somuntu wemanyererio igakorwa Joshua Auta iritere n'inche nkorwa Vincent Onyancha. Nigo tukunyachaka kurwa asensemo asokunyura oyo kabere omurai wense gatoto aiga Kenya Mwai Kibaki oyo beteka gusirugombo erituko lya Ijumaa lituko lya lero nigo moberoye orusi wa senkendu yali na kuigwa samagacho ye bunge awasarabe aseka kiama tukatatu ekeremerobelia osemerobelia ko mwenia egendrete korobeligwa ekerara nigulituko lya Jumamosi odhaya ase county ya Nyeri roboti oru asenchera yowekirano. Oyo kabeire omurai bwenso gatatu aiga Kenya Mwai Kibaki oyo beto murai kuru mwaka bwechiri bubere nebere goiko mwaka bwechiri bubere na 13 nigasiri ogumabwa yeri tukori Ijumaa sariki emerongevere nebere omwaka oyo iga omutinyokane omubera oye nigo orusi gwenkendu yali ime ya Nairobi na koirwa asama gache ye bunge lituko lya lero. Abarai aoba korawanu murai wense nigo banchirwa korro mubero yu orabase bunge aseka kiama tukatatu. Omokonyi bumurai wense William Ruto gati ya barai bande ni gobarwes kogochia senya gosira Mwai Kibaki. So that we can have one photo with the family. Aba Kenya ni gobaranchirwe koromo beroyo oikalituko lya Jumatano balia barime yo mucho Nairobi ni gobaranchirwe gotarra enkaya nyagosira eliko nyaro korwa amagombabo ochakara lituko lya Jumaine na boigone lituko lya Jumatano asobisi ya Kibaki erasa magacho anyari. Chinga kichio umurewe kia magia ODM Raila Odinga uyora asensemo ya Amerika nigo ya mubetereri gotene nietara ya asensemeyo na koira na gocha Kenya goikalituko lya Jumatano. Rituko lya Ijumaa ni gomoja gomoneno rakorekana segeti kia nyayo imeyo mucho Nairobi rituko boigo lyarariwe ko barituko ly'omutumuko go solde korengana ne serikali ni gikira rituko lyo asesiko go chia senya gosira Mwai Kibaki. Maiga ya yumo bironya gosira nigora nyaro gokoirwa Amayia Eyemo goika asenka yaye abwasara eniguli tukulia Jumamosi sariki 30 ensemo yothaya county ya Nyeri.
Kuripoteria Ndizi TV iritirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Na gutigana noroboti rubono tumurekera yandewe kase skuru ya Kiamukamo Township skuru yoborose gotoka sensemo ya Gisusu nigo abayiboli barokana kwe murungania maiga yomote ko gwere chinyumba cyake bara amona gati ye birase egotebekana buna emete yesimekirangene skuru nigo yosimegete emete yo arokane kugania oboli mu bwe skuru egento babere bakomochya kyandege 10 umuriketo brand sagini sena noroboti rwa senchira yoboikirano Chinga kichinga nkegima ase eskuru yoboroso ya Kiamukamo DEP Township ase wadi ya Gisusu Nyaribari Masabe County ya Kisii magega ya gati emetes mekire mbarabara eskuru eyo kogwera chinyomba chobo chanulitsikore ya Jumamosi Mumbo gwana bwa eskuru mbo gwana takoligererigwa ekara demarcation ya jete gakora demarcation ikabeka ekoti nja ite tiwarusie cha erororo rogali oto munjweli to mugakongo njweli chiraininye mbana koruscha iyo mbana kona chamete bono ya iri skuru chichoji skuru chia kostiri milioni yamo na nuguta twamanyira konyore problem ende yo mukaza chichoji twagachirete bono nande chiagure twasinyirunganga kibono tokoenda nanda sare iwe to saba abantu ndwensi oranje gotokonya atokonye twabekire chi office twabekira mangana into chi office yawo office yechi semi nemanyeta mangana aya naona mambinto akwana na director oto advising aturiginjere ndeyonsi to make sure ngabana mbali ko ruskuru abana baro bagendere gosoma iboli pamoja na management na community engima na botono mwichano manenga kiesukuru cha kogendera kwatakana chicho ikyo twakonyito mwesimiwa chionse chiri no mote gokwana na bebuli beskuru yiga nigo batumanyanya gusimeke mete nigo aberega gokuruma endemero yeskuru na gusimeke mete gusimeke bituma sobole mobega bokagere ko bwesukuru na boigo korosia fish pond asayo nigo boigo bamenta umwamatoyo nigo aberega kogosereria balimu na boigo ensemo ya boroki gwa beskuru yiga asogotara nebe tichinga kichonsi ndo babere bagotara cyane mioro bagoturitania abana b'eskuru bagoturitania abalimu bagoturitania abayiboli bagoteba ngo boli muno bwa bw'eskuru eskuru gebwate seal igebwate title deed na kiako gara abayiboli bachirere ya eskuru babegire jiri solution ebindo bire eskuru within the school compound byonsipi bibeli possessed in eskuru biri mani ko be property eskuru ende twarenge gusaba no morembe abana baitungo cha gukubarenge tugusaba morembe mu murori aroro bichinga kichiae chingororo arorobe atoe chinga kichingororo togite sukuru ndaboni gatwatago irene endani amacha agenderete gutirimbuka obunoro tigatokure igeto sabonde bwensi oratokonye atokonye kamulanje bole mu bweskuru boirane boronge bunabole nali toranyare kobekana nechicho onde bwensi oranje otokonya amoje motokonye abana bagendere gosoma eko na abana tokorera kamuranje ogosaba kwabona serikali gosona na gatina gokonya iskure yagakonyora endemero yabo nabo igoko bakonya kwagacha chinyombe echo chiatagurwa no mote gingo reporter ya Ndizi TV iretena na Brian Sagini Isena Biamuno umurikito brand saginisena hasorobochurwa senchira yoboikirano bono togotegana na brand saginisena karuto kumurekera chiskuru chirobere koiguru abana bachakire koigorana koirana chiskuru nigobona amagori yechi uniform arokane comment chinsem ime yomocho bosongo jidoka chioko ni chi uniform nigo amagori arokana kogenda gesara igento kera abayibuli yakwe murunganikirage buno murikito ndemo Steven agotomanya wiki yenigere wiki yengencho monasa baiboli na bana usabaro kigube chiskuru chyo boroso ne secondary obara bakoira na ase amasoma abo ese wiki ye etaro ya ito asegati chituka chioko ni uniform chiabaro kiguni ganyoro murando monene bwabaro kiguna baiboli babo abu barengete goikira ne kugani kwoboteneri bwe chiskuru asaba oro kigutwara chianga chigane iri. Unapata watoto wako bado wako na uniform zingine, lakini wakifika form 3 wanatarajiwa kununua uniform mpya tena. Na saa zingine sisi kama wazazi
kupata pesa ni ngumu. Gati yo moichano bwa boncheri bechianga chechikuru no komenta kwa magori y'ebitambaa bikorosi chianga ywe kwerero gukina kwa magori y'echi uniform ajago kongera abaibori abange. It has gone high almost 30%. Kiagara nyabara bago teba kubinyora byabero akongu clearance ari report yabere nkongu. No, ya affect ya magori na ende availability ya bere because the demand is very high. Ni gotore no bo kongo kugura chi uniform na bono ni uniform na sire kugura ni gochire igoro mano kolende na baibulu na batogendera kolemereri asengana yabere ke gokwanirwa asenga kientambe nigo bali twasanga nabo batwe birengereri byabo igore chianga chechu skuru kogorwa korwa chinse mo chitabire chioka no boteneri bwechi skuru. Uniform na bero biya kangu muibori anyora asebye kaine ekereka kelie skuru elinde yanyari kana sanya nyora kurwebe ligorire biyake kubyekero eko limit kochiko yeli asegotoka. Unajua saa zingine umetoka mbali, unapita huko shule, unakuja huku kununua uniform. Sasa hiyo gharama ya fare ni ngumu. Wanafaa kuweka uniform kwa shule, unaenda unalipa pesa na mtoto anapewa uniform. Like ekero mwalimu ago tegenda sigitonyore uniform, temini tina nebia sarago koro. It makes work easier for the parents to get what they need. Na inde there's something tokoro kamna shade for uniformity purposes. That is why they sought for a supplier who has the ability and the muscle kokora chiange choba manyakova direct because they want to make work easier for their parents. Nigo bono basangire birengereri byabo igore ya mangana makongu yechi uniform echuchigane iri mechi skuru asaboro kigwa bange eribanyare kogendera na masoma abo. Kulipotire taseni kya Ndizi TV korwa igaso bukatagati wo muchiobo songo Elietaliane Ndemo Steven. Miyamono Ndemo Steven nasorobochirwa senchira yoboikirano bona kogendera nemese mangana Amayia Eyemo kumira na Mildred Mumanyi boigoni gagotumanya buna amagori y'ebitabu ni garokana kogenda gesara ekero kilibono chibesa chobosombi bwa Paragose fair wenzi bwa rokane gukina kero kilichi skuru chiko igoro robochirwa asenchira yoboikirano. Magega yokoberanka kwa borokigwa ase omotimo komotambe nigo omwaka bw'ekisemi ochakarero ase chisukuru cheigorwa bene chitariki cha rero. Abaibori kurwa chinsemo ao nigo bagenderete kweroberia ase okoigorwa bw'echisukuru okwo gwachakarero ase bono obagoteba obogima nigo bwakongire mono ase amagori y'ebitabu achire gesara. Nigo naenda bw'eso market kogie ebitabu nasangi pikine tamagori baka nasi ukogora nasangi nkoro tano asitimia isanto oni bintu bikongeta amagori masi tigari gakongete ibonsi nyerenga bona nakutokora abana na batosa ya bana form 1 igoto tinya ntoko basoye school fees na ina kutoranyola sababu ngane tigari ga mafuta abolete amagori akinete tigari kire chinke abana bakuna ukandiste chimai na batokora sepa ndro abo ibura batugata abana ugese school ndro abana school gedinya ko muri musigo yo okero yo ndibura ni mesigo ndro mwana uja ko kweresera chibese cyabwa ndichinga naiga sasene je no mwibuli kugana ukunera nendo beto ku understand tutwara maskani asabana abana bayi mafuta achire goro tuni achire goro abana bago travel ebintu bya kongiro ebitabu bya pandi school fees yonsi bana kitoko robo no bwato kongeyo ojo nango itumo gasego ndiko takulie binde byonsi bana serikali tigeto konye. Ensemo ya baibuli nigo batebire omuroberio o competence based curriculum gose CBC nigo ole obweli goliri nene ase abaibuli abange basinyiruko yosira kubwatekana no botaka obonge gati yabo. Mwana mbwate pipite lakini wona ebitagwera ondi ebirigoro ibinde bya CBC itabu konyoro kukora bawanye 800 liboni kukora ebitabu kiri busta. Abaibuli abwo abana babo bali kuirana rero ase chisukuru nigo baruwe birero byabo gocha ase sector ya maguta ase bateba efea ya chire igoro mono asekeria amaguta abolire. Sasa kwani ngolinge serikali isemuye
ye ya uchumi nyanya kwa mauta asenge ekere skule ngakune connection ya bana skulu bari ko nyara olu bari ko nyara usaniti wese transport mwana wao nikabala na mtu kwa skulu sana bone ko pidi akuemika keboki mama ngoja kwanza kuna kitu kufanya hapa cha sasa sisi kitu tunaomba kwa serikali tafadhali Uhuru na Raila bwana ya kwamba mafuta sasa hii mambo ya mafuta sisi ndio imeleta hii mambo imekuwa juu. Tafadhali mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta mtisa hii mambo chini kidogo, tuangalie sisi wasasi wa chini. Gingo ripotelea egetaseni kia Ndizi TV iliyetaliane Mildred Momanyi. Biyemuno Mildred Momanyi asorobotirwa senchera yoboikirano ko murekera boigamangana lengete na siasa bali bakulike birugo byobora igotera se kyama kya UPA anakoro sorongo rwagusi ime county ya Kisii asubwagale nigo bakasamaga chama ne kyame kemiyo mu Nairobi asogo chiko certificate cyabo posibo kurandra birugo byobora ya anase county ya Kisii bagukwana kurwa se county ya Nairobi nigo batyabuna bali no kwegene kyama kya UPA ngechiko twara abajumba bange kurwa sorongo rwaguse nabo igaba MC gwetani 30 anekurwa se county ya Kisii nigo baborya abantu kubwatse kyamekyo aseganga yoko ire birugo binge byobora ya sobo cholyo bonne bole bosyo obugo chiko kalikano mutinyo gatano na gatatu mwako yega bukiri bubere na 20 nebere anja samarieta engineer Richard Mwebi Noah itoko ng'ombe korukitutu chache noti ngorigekero kyo bochumbe onda itagote abantu ba minto ase babeta litukoria rero nelitukoria mogoko twachire kuchenji erieta riringa aspiring MP bono tokoro ku candidate MP na bali bande bose abamusie bane ba kitutu chache noti utoregente kamo women rep yaito utoregente kamo tore united to progress to make swanga to deliver Kisii count toko deliver biro byo bochumbe 7 to deliver ke women rep to deliver abamusie more than 30 ekyo ne kiunda toko batengo moja ni nguvu Chesa Marieta Dr. Philip Nyanumba igonko borio bochumbe wo machoge borabu rero igatuacha a service cheito cheupa asogo cha kwa guchi certificate cha nomination erinde to chake esavari yokorio bochumbe. Today it is a special day yarenge ntonyo certificate wono tuaveiro officially chi candidate asokorio bogambiobo rero twachire kwenekia ase bali konya babwate doubts nga ntoikomo elio rero tatukome kubaoro kinga twanyorire chi certificate twa qualified ko candidates bono we are ready kogende ground kolichikura nande ni gonko saba abagusi ba mintase bali ba Kisii county nga onye kole nebyaga so kole na pressure nga obugambi bwa Kisii county wasarikire nenga kiyayikire tukubonchora nabo bobugambi bwo serve kiro monto bono twale kura yao naandika omugambi obwate birengerere obwate abantu at heart bono gatalinga kitoko chora comedians bono gatalinga kitoko chora abantu bali banga ichiba sairenganga bono igasi yekire nchenaye ntoroche muna tomigegete none kera kwenda kugura none gente chiro yabeire too much bono yaikire tokubadilisha borai bwa Kisii county Monsho muligereria bono kogendera gusuka mutsugo cha soroboti ronde abalia abalimu ba ECD All Child Development anene kurose county ya Kisii na ose county ya Nyamira niko barokane kwe murunganiria enjera abalimu bakuri kwa se county yu ya Nyamira niko batebiruna maiga yokoraligwa kwa bagayemeremo niko batabegete kerengo kie miaka na n'ubumanye asegasiyo asekolenda bono batebire bachakire kubeka ek ubumanyi bwe miaka egentu be murungane na kugania serikali ye county ya Nyamira uruse getambukiro cy'ubumanyi ribanyara kwenya remeremo ase county ya Nyamira unabalimu ba ECD ekero twariga twochinga kichiria gotwarenge inse ya 45 dakibono yeikeire mwatobekire siko ni adivati ya rego kotebanga ki you apply all miaka tia korege ntotuki miaka njarengo twakorire bo ngaibono mochando ruwera
Munchumulikireria nyorobuna nikogendete kuyanyora yonzi kwetera Ndizi TV obwansu bwomugusi nebonero chinsemo chiri chiatirani yagotoka me Albania se continent ya Europe igotera kwetera www.ndizitv.or.ke tutakonda sumu tumukomo ke kolinde ochikumwaligania number 001 ndemo Steven ndoje na waikire gali tukolia lero karibu sana ndio tumanyama ngana aye chigosoli number 001 mbia mona kwa bodna sama tukatali maka na ile ro mantomo ligere iga tusanga mani chigosoli cy'ubikirano EPL nero senja asirite EPL nagenderete igo bintu mburonge bire genderete una nchengo support man yonga tento akorete gende weekend ento ndevi kongo byarenge kolende neza usanga kibwikirano tumanya na mangana bete asebiti yao na kwari ndio mwanchomo ligere ase amangana maya ye chigosoli buna gutambe reta nankoro kundemo Steven Captain 001 Yoto unja kurwa sense moya nyatie ko grounds abuno ense mwa sama miranio ari age kombe kirigia CDF ase account gose ase bunge mkende buna kitutu chache South analete kwariga ni guno yoromo jumbe gwense mkende buna Richard Mumonyonka ase gite kukyanya tiko grounds to bata chi finali chense meli yaba murana basubati to uchakana ense meli yaba subati nige timu manyik etimu kende buna kitutu Central yaba subati yana te konye ikore timu ya Rio Tero chigoli satu asegoli yemo kurenda sense meli yaba murane ge timu kende buna Matieko FC yande konye ikore timu ya Soka FC yagole ya masirige na lisagere konye rakoba ababuyi ba mamerani ya UACDF yankoyo imebunge kitu chache South araba yo mweli yo mujumbe Richard Mumonyonka uibono kuriye kirugo kyobo senator ime county ya Kisii kautumike kiama kia Orange Democratic Movement ODM torebuna mangana rengense mwa ya Nyateko grounds. Today I'm a very emotional person. Why? Because this is my last tournament as a member of parliament. And our budget was 2 million shillings. So we have really been buying boots, we give allowances, we make sure there's water. Wachezaji, I actually saw wonderful talent, and it's not politics. I saw many of you, you're gifted. I believe that you have good futures. When Simba becomes governor in August, agenda number 1 ni kuchunga maslahi ya vijana wa miaka ndogo. Ainara kwa kanita sense mwe Nyateko grass tokote buna congratulations as a timu ya Matieko ne timu mekene buna Kitutu Central aso bya samere na UACDF imebunga Kitutu chache South koneto tena yo mwanchomo ligi ya National Super League NSL yana liteko gendera sentunda yemeronge vere ne yemo 21 abasi timu cyale kogosoli imiachi ebiti au timu ya Shabana FC nante go siriri bagari ya bene yokonyara gosoa ime ya top 3 liga ya National Super League maiga yokonyara go ikoru ne timu ya Coast Steamer chigoli vere asegoli yemo ese gosoli ende nige timu ya Gusii FC yeko gosoli ime liga ya National Super League nero esenga kiene ndena tego siria gosoli ya bene mayo ikoru ne timu ya Migori yutegoli ya masirige na Liesagero wono ko banamba 15 ime liga ya NSL wate timu emeronge veri chiko soli chinde ne timu ya Silibwet kurwa nsema ya Sigisi nyalitego ikoru ne timu ya Marashuga chigo libere asego liyemo abwese ko soli ende yanyalitego kolekana abwe bona ise timu au chigendete kurwa ndali bagali ya bene imya National Super League na kuligiri bagali ya bene ko bagati timu isato chintangani chira twale bagali ya bene liyo kwenda asensemo ya Kenya Premier League ese amamerani yayo inyorabu na ase wiki etole nigwe timu ya Gusii FC litkulia chuma 5 era nyale konyegenie timu ya Coast Steamer asegeti kia Sony Sugar Green Stadium imensemo ya Awendo Sub County imya Migori era nyale konyegenie timu ya Coast Steamer ne timu ya Shabana FC nero nyale konyegenie timu ya Naivas aba besegeti kukia Awendo Green Stadium chinsa kianda ne chiteka 15 abese chitimu chorongo rwa Gusii chiraligiri bagali ya bene ryokorra buna nyale gutwara amatoke amaya imerige ya National Super League na konyara gusuka motu na gwikeli chinsemo chinde echunga tie chikosoli turabe tukobwati korwegese getaseni kia Ndizi TV kwani kibuna keli kende yonse yokorekana aiga sorongo rwa Gusii asamangana maya ye chigosoli ndobe tukokwanya TV kibwikiranu
Mwanche muri nara mange twanyarire gusanga yaigese taseni kia Ndizi TV ikeweka chinsa isato emarogo baronto agendere gusanga mange kibukirana sebona ko mwarigani Vincent Onyancha narago TV ya mange andake timu ya Manchester United yaikurindu timu ya Arsenal rene timu yanko lakini rende nabo ko nyareka na abantu baitira kirende rene timu ya nenko timu embo timu ntindi gusiga iga igonde maga ya Shabana mageti ya Shabana FC igoto maneli tukolia chuma tani ansema ya Awendo Green Stadium ntobororo tusanga na kera agosomye timu ya Naivas. Asante. Umuntu umurigere libono hinyero ni kanto kya nyaro nsi gwetera Ndizi TV obwansu bomugusie koroje biro byana bya butokire genda gutubwatu gwetera sensemo ye mtandao na wachinsemo chiri cha Kabul ime Afghanistan na se continent ya Asia tonyero gwetera sensemeli ya website yaito onyaro gusanga mona into na boygo sensemeli ya Facebook tonyero buna Ndizi TV News na go YouTube toboti una Ndizi TV News nyira naboko chora Ndizi TV unekatseni kiao na mbeye mokeli yogotenga rotari wakanera no nyane sumuni free to air FTA utari wakana kende gyonsi igere raisi sana na kugenda asesimi yao nyaro kuli SMS gochia asen number 1560 enote ya mulekeli takuza tomo gochia 15601 yule nyaro gochora Ndizi TV